tun tuma chuan UEFA Champions League anlo man ton zat le abe bom tlem kan tar lang don ani tin kan hre tur chu poisa hi India poisa angin kan tar lang don lova he video ko bo se lai hian euro khat le India poisa cheng somret pariat le poisa som pakwa ain thluka kan poisa so yang hi India poisa a azat heduni chuan poisa karon tarlan le India cheng somret pariat le poisa som pakwa hi ipuntir mai don ani chuan azat khatheyang Champions League hi Union of European Football Association UEFA in apos sainia club khel the chin chu kan hrebekanga soilang lo meila Champions League hi kumsang zakwa somma panga khan kheltran ania champion team hian UEFA Super Cup le FIFA Club World Cup an khel thin ani tuna champion lai mek Liverpool hian title voiruk la to in champion tam berchu Real Madrid ania anni hian title voice of pathum an la to ni mara chu he video en me chuan champion thar thato mai theini UEFA Champions League hi an khel tir khum sanga zakwa somwa panga khachuan European Champion Club Cup tinia kum sanga zakwa sompo pani tang khan UEFA Champions League ti ani tranani aramang zong chuan Spain Club an champion zingbera voice of pariat an champion towa adota England Club ni in voice of pathum an champion bokani kum sanga zakwa somruk pasare kumatang khan champion team 10 an champion apiangin trophy hi an hon ngal thina amai ro chu kum sang zakwa somruk pariat le somruk pakwa season tang ero khachuan kum thum azona champion team hlena le azawaya voinga champion team hlena chau trophy hi pek ani toni club panga Real Madrid Ajax Bayern Munich Milan le Liverpool te chau hi trophy original dong chun ania kum sang ni parir tang khan champion team hlena champion league official trophy ang chia siam atak ni silo chu champion team hlena an hlan thina a trophy pa ngai ero UEFA in akol thungani kum sang ni som pani atanga sang ni som pathum season atang khan Champions League champion hlena gold medal somli le pani na club tan silver medal somli hlan thin anni loman lam UEFA Champions League khel the club ni hi alu hleya anlo mandon po athew ne lo wangin Euro Proma club hrang ten khel phak an tumna sa hle thina chumi tur chuan sum fai po an sengna sa hle thin ani sani som kwa tanga sani som ni season chunga poisa fayan don tur chu heng te hi ni preliminary qualifying round tan Euro noi som ni pathum first qualifying round tan Euro noi som ni pariat second qualifying round tan noi som thum pariat third qualifying round tan Euro noi som li pariat tin group stage base fee Euro mak doi som pangale noi som ni panga group match chak teamin Euro noi som ni pasari andonga tin ain roi ro chuan Euro noi wa andong thungni tin round of 16 petlin chuan noi som ko panga andonga quarter final than phei chuan Euro makdoi so andongani tin semi final thanin Euro makdoi so pani andonga pani na clubin Euro makdoi so panga andonga tin champion club hianin Euro makdoi so pakwa andongani hemi amzia chu club pakhathi Champions League angkhel chawa an champion thleng hian loman kan sei zong andong chho charchara tournament nungota hian champion team hian poisa fain Euro makdoi somret pani le noi somli panga andong thei tina ni chu hengba kai hian TV an live na tang le thildang atangin poisa million chong fe an don bel bok thin ani